Саргылах саңа жылбы салаллан келен ихеринен, әгәрде болуақтын. Самый күстәх үтүекен баға санағат саңа жылға туалуақтын. Үтүе хасырданан күнді күрәчілер бет, үтік маңы үлжеттар бет. Кәл олар сәрге хиық беребетін сағалы бет, беге хаға сефир гүлелі бет. Түрден икке тұтағыз тұғын сәттен өмергерген келен беге үлжеттар бетігар. Әгәрдегатын тердің ұйытылар гытын. Берің онны бұ үкраңы көстір электронны почтаға сұруяңыд. Беге беребетігер күттар гытын білдер еқітін сөп. Күнді күрәчілер білеген Дмитрий Василевтылығар, Павел Акимов мелодиятығар, Екатерина Алексей Егоровтар, Салаяр Сергеляқ солыстыра, эстрадны, вокальны студия толырутығар, акапелланы, тақсы қыды көрей дейден үріғаны еттебет. Мақтал болын, оғылар бұтығар. Павел Гаврилевич Акимов, самодеятельный композитор, мелодист, был төрәбіті ағуын сылын толла. Кенде мелодиятығар остын түспет бәрт әлбәқыры айылы бұта белдер ол күрдік. Мүрі-мүрі барақсын, тақсы қары күйлейді, кәрестеген албан атырын, сақа бұғыстырын ұрыта оннада атыттар. Студияға Павел Гаврилевич Акимов сеннәрі, чуға саймақтара, кәлен олар-олар, онна жа бастықы Элджитаргатты білсебет. Матриона Гавриловна Акимова, Бирге Төрәбет Балтта, педагогическо өлебет әріне. Надежда Павловна Степанова, Кене Кыға. Александр Николаевич Спиридонов, көміс саксофон. Россия онына сақа сере белілер музыканы, Сақы Республикатын төлі құлайды. Дойдылар әккер даларынағы, бүктін Россия тағы белілер фестивалар, күрестер лауреаттыра, атырбыт, аял, этнорок, бөлі
Онна жебеге сахажына бары таптыр тектер Алексей Васильевич Егоров Саха Республикатын төлек уна народный артыга Саха Республикатын ырга ячыдан союгун салаячыта белиулугун этеккеде. Эти асарды болдым бу кабары кетигер. Джекеп Сетибетин Матриона Гаврилонтан егиттен сагалыкка жебу убайын Павел Гаврилович тугунан көрөчүлөргө баасты билгендер. Мен убайым Павел Акимов 1939 жылга сунтарылууга Сиеселенитер күнү көрбүтө бит. Бир агабыт Акимов Гаврил Титович гражданский серии она агадай дү серийтин кыттылага эте. Оттон мама бут Андреева Наталья Николаевна. Бис бирге төрөбүттөр бит. Онтон тон самай музыка эгетигер урдук сыстыгас бут бу Павел Акимов болар. Оны баланы мен кини карасаан очочу деп билбеппин тоже тахана ки мен киниттен 11 жыл балыспын но ол гана баран мех боюн бидде наха чөдүк маннектен бир түгөнү шөбөтү кепсен аспыта меха халан калбыт кини начальный класска үйрөнө сырттагана мама тахтан эле балалайкы булан албыт то ол сагана музыкальный инструментен почти хокту буллади оно кини ол балалайкыны көрүн убайым меха бите мен ол Ол балалайкыны көрүмүн наха бир бүтүм оно же биле үрдүгөр түһөм мен оно ойнон тыхатан кирем бар бүтүм дин онна оттон кинере ботак болла же өсө кини убайдарда эми ол убайдарынын же бу жахатарга биле ойнон жол балалайкыттан мана ситрине эттехпине кулубур байбалыкытта бирге төрөбүт убайдара даганы токтор эми ылдылар эми бары гармошка ойнуллар Эте. Но ол гана баран бу саамыже кини айылгаттан бир жорун ыктыбакка салгабыт бу кини болор. Онтон мен убайым огосаха онна осколатага хастыра бу хери кемигер хери иннигер болан кадере биле ыархан согустук аспыттарын кинмеха кепсирети милжи кини агаты сириге барарыгар иккеле түштек тубал калбы дебит онтон агабыт түрдөн таллакка сириттен эрген келерегер кини уже алталак сеттеле ого онтон же биге агабыт акимов гаврил тохка сунтарылуугар келен сунтар первый нюмерде школатыр директордир инекынан же бу агалары келен оголор биле астыра таңастыра көнөн жешүүдү оларын истектирин аны 1900 жылга агабыт эмеске сүрөнүн суук болон калыр Жере эсе бихи мактал болун эйха бихи кепсемитин салгыбыт багалыста кыгыгар надежда павловна бу агаң тоунан өйдө билиң онда утум салганар дуден этек бумаарам то салганар булда ди тохам оглорум эми музыкальный үрөктөктөр икен по классу скрипки битер музыкальный школаны тох Олым балдан инженер строитель болуп бута кыгым балдан музыкальный училищеси үйрөнбүтө билим балдарына тулахан сеним айтты ден тоха гитара ойнойтер вернейтер онда балдарына баары хил тоха музыкальный колледжге кийдемден билимден айтчер онтон эки сеним балдарына вася балдарына тоха ойнор оркестрге народных инструментов сош 26 он кинилер болгон тока кыттыбыттар өз международный конгресске музыка для всех дин дипломант болбуттар онун салгандар онун болгону еще урут братым эти андрей акимов тока эме музыкага сыйганак болун тока жибде отом эме элбек байынсүрмөнгө оюн үрөтө онун болгону тока эме музыкальный училище үйрөн бите онун улан эти табык ден халын жүбүтө рок фестиваль в якутии онун улан конечно жогорун сайындары дете онун улан эде ок болбут сеп же эха мактал болдун Александр Николаевич же бу бастадын бастакы нотаны үйрөтпүт онда же бу ыры эйгетигер эйген келдер бит учуталың болор боллага ди уячын баалысты бээң санагын Павел Гарович, там и генер был бы так. Ол Блюшанга, а уж что лыр келді, кем нәрер олах, бейгіне музыка егетер, сетін келдер бі кейінен кені болыр. Оны дүй нотны грамматаны ген ол кенет кене абар бұп біт. Бір сайын, күхөрі сайын кеха,
Палгарлыш оньо жаролор гобиети янгалам баран. Жаро болатта духов оркестр гоньо хатум барат то жевт. Он би барам бо жетак бич. Ча шаера порка барын жевт. Он аера порка ти бипит кино тур жа тур баба ата. Олок кемиш ку дукул мүддө жарол карак барын албыт. А на кайдар барды бут, кайдар солидный ва инструментный кордок улгаттар да бе. Антон он школа атен келен антон уже үрәҗиле халынын ниттен би ул оркестрга кирен җыртының кирен бетте. Онны тоты музыканы ул тохо онны тохтап бит. Хамма кине дуку вегере үреп бит а. Кине фортепиано а кине баяңа оғылыры жарықтабыды. Ордуға амай бастың мұт, конечно же, Василия Провертіл бұл ішеті. Кені ғанғари ғарар бол бақа, Россия білдір. Өйдіргіп болу білі, пой гармония бірдача бар етәжі, білігінді бары бұйлақ. Ол, онна атын регион музыкандары, Роберт, ты, пожалуйста, больше не приезжай. Мы тоже хотим быть бриллиантовыми музыкантами. Он на уровень. А он на ты... Все, Александр Николаевич, а я хам, кто был дон дебрими, это лоха гумбахая, Алексей Васильевич Бахалеста, джабо, сахаргатан сайды тыгартуах, солтатан, халлар бытай Бахалеста. Павел Акимов, саха ыдатан хайды тыгар, бир ухулу чеклаты, келлер бит ирыячи, мелодист болар, сюрбэхус уя, чулу ирыячи тыгар, ағабыт бехекеннем, сахан тылуе тыгар, кирен тұралар ирыялара, Онна кене бұл хүйбәхі сүйеға үйеріқтірақ. Түхі дұттолору сетірі ұлыққа музыканына үйеріқі үйерімметен ехін бәйті музыканына граматын бағылауы, нотаны білер үшігеккен музыкан әті. Ол күрдік туақ Салиман Владимиров кене ғаларын туаққа тағаран тұрар. Опера балетері ағыты садистырылған. Жа, мақтау болдың Дүгіләтшілер, келелор сәйірге хиық белгіне көрел ұрағыт, іккіз түхімек бітігер ән ұстылың сақалы астырадиян рубрика. Жа сақа жоны бары білер, ұтықтыр, сөбілер, сәргер кейте, Россия мастер асшыта СССРС патриеп кооперациятын тұйгуна, сақа СССР нұрлотын қайыстыбытын үтуелі құлі хете, сақа республикатын бачуатта құлықтауға Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов бүгін илен сақаланы ұтыға. Саңа сарғылақ саңа жыл бұджа, бұт ең кәлі әнекентен әкентеве, шонан жәйген әғірділен тұрамын тұлы беремен, бағылысты. Үті маңын сақам ерін жанлары, жа бұ түрген баға етік бұ, үкі түгінші 19 сыл бұд аға оқсан ілер. Онан чөкірір бұ күрдік бұ ән астолын сақалы астыра дегенге білігін, қағайқалар оттан маңын Идеха бағы бәлемненен. Сайыны бұға бүкек тайқабыт отонларын сонсан, үйнәйі бітін қағанан, кәнсер бәлән, оттан сұлы туару рас бітін бәлемнен кәлдік бітті. Онанша бұл қағайқаларға әтеметті аңа жылағыға бұл бұйыл құтыяқылы. Онанша құтыяқ туғы әбілерін барыты ностолға ұруақ қойап, оны кені Барытын әбілер. Үйнәйі болын, бұрдық болын, құрыппа болын. Хамы сәбілер аға сүйір. Сүйір, жа. Онанша қағайқалар остолға әхе сүйіргітін ұмнуман, онна сүйірді ақастары астық күттен әренәбін. Онанша бігі үксін сүйірі өте Капқас ұмықтары, онна Европа ұмықтары бұлыр-бұлыр күттен әбілән сүйір астары. Онан бігі Хақабы сүрігер білігін үті Кұладавай өліғымы бұл Йокускай ғадағаны, онына бұл ұс алданға, аммаға үрді өшіге сүрдері, онына бұл чағына жонлар білігі әмі, бәлір әмі сүр оңыроллар. Үнен ғынан бәбіт, сүйбіт, аспыт, үйіптінен оңылы бұл сүр, бұл мен қастығыл, Ты хайствуатын бұстапқа тұғар көміс күхінге құрық сүл жабын. Онына бігігі сүрдар бұд көмістен атыны ұлбаттар.
Onun etiyemete olaktağı, bunu naturalne bollardı bir yerine barıda. Teknologiyetin hüddeyi çüveydik barıdın. Hağa teknologiyenin, hağa babuduvaniyenin oralılar ineğinin ıras bağı çüvey bağıydı konulubu sığırıhtım. Так натурально столго уран бокуты япсылыгар урок бүтенерен эвин ванна саха ахыгар үйөдүгөр бүлүр бүлүр гыттан хахалар бәлере эмне ол сырда деветтелдер үйтү өтөн сураты туох сиделеннер оңороллор ол аны хүддө чүгөйдүк пөтчакка эвен Sonra evin koyunları alırlar. Ondan dolayı ne iti sonra ahıtıttığından oğullu bu sonra oğullu bu sığırımın ammağa barankör dörbütüm kayıtta oğulların. Ondan dolayı ne hüdde çügeydik tabullu bu da. Ol sığır bu pollağını bir yerine maygınlır iti kapkastar iti hımnağa sığırlara vardı. Onu vallahi Greçeskay salakı buldu kurban urdakla. Üçügey onu münebbetim ösehigi teknologlar göt onan bu sığırı sığırga hit kıratık demeyin even bilder bildi ve tuz eptakıtına kini sakraniyeniyete ösü uhuan sep vallahi adi. Hep de onan ütinlik sığırları bebi tonorar bollak bütüne Yomutlar herge bitigar birinden iti yutas toh par kaliye kalsiye tuhata elbek bollağadi. Onan cehit inlikleri bir oran bebi yomut oran bollaklarını mağına taharar bollaklar abriyo ettiler. Hep de. Onan var yomur eteyim fınbağarabın iki tıhınca hürbe hıl bir heka hürde şu edik gelin. Barı ostolga deletçi kotaçı astak Bu bebe kutuyak bu sılım kessen yöre köte hacılı kesser bütüger hürdeşüye bu anna bargıdıger yalı horgunu darobiyeni bağıram. Hep, o kadar mı diyeyim ben testi daha ne bileyim ha, şimdi bar onun için kendin kendin eti himbiri gitten bile tuğra biliyordular ne himbiri etsetleri irdir bulak tahtır kırıcılar hep onun bollağına üstü bir mi mandık tuhala koşuyu bağı iritsebe sübeliğinde. O da min birime barınan bu bihigi hakabı canı var. O da kuruk çoğu min nar oyağı hüblen astıyı var. Ana hılgı oyağın çap çarastık ayağın belemlenme tostulu boy kartı hıtına hatabıd. O tutça minüte turu arabıd. Vanna kıratık bir loska süyegey. Kıratık yüüt, ol onunla kıratık bir sımıtaj atabıd, onunla testi onrabıd. Alacı testi tütten çoğut çoğutu bağız, nübilini kenetten koyu. Onunla piyeres tuz, evem baramıd boyu ospıtın sotabıd. Hotan baramıd duhopka bütün 200 gradus kadılı titabıd, ol kenetten cemanı duhopka ötabıd. Ol üterbitiger bollağını, Kendi Türkan bağıtık sahatçı tuhaf buhar. Buhar diye. O kendinden duhop kabutun şu sahuhan kradıska namıra tabut. Vanna bari hua hüdbe otu tere minüte. Hep anı onna çısnuğun vanna riepçete luğu haktın idgiri tabut. Onna tahıgır ara uğrabut. Onu bete süt taharın. Ondan duran ceboya gospud belen ballağına kastırıyla gavgabıd. Sümehinin vanna ol çısnokbıdın iyiyim barıtın anna huguran barammıd. Kappaktıbıd. Hörün hirge bete onna hayar. Ondan ito yağı ihi taroyda kurduk itili bir yakı ha. Vanna koluna bülüdağı şöyle bete kırban. Oğru tahından kiyergeten baran. Ostol bastığına hın kurduk. Ostolga uğrakı he. Hepte ona çemin bağırabın. Bu haka cana bilgin uvahını hüddeyen şu edik. Bu yıl gıhıl götürüyor elbek. Ona mahını hüddeyen şu edik atılana durar. Ondan hüddeyen şu edik. İti o yoğuhu ostol kergele uvanına mana az kurduk. Canı amsık az kurduk. Ahyakı hep. Vanna etiyemete ol ayağı soğuk bollağına. Kun eti nemiye onluk duhu akkalan. Bu harda katı oktay.
экологически чистый продукт. Тимин раха ун согосту бухара ревиппин. Отут бес, дөрден минуты. Отан урукапка онлук бухар. Сөртте чоғана, дөрден минуты ары хуннук дей. Ары хунну, ана арыз мияжетта тутулук тақ болады. Онан, ете саха херин отаннарын билеген әкке бұлағық түрхүдді құчуге. Оны қартығата хуақ болдақында, например, бұл тағығыр. Особенно таяққа, табай тигер. Бұл тағығыр беге түрт күбісті аққағыт, маринат оңырағыт. Ол маринат күбіл бұлдағыны қарғаптағыз бар әнеді. Онан прост Туған перестен барыңыз, просто барыңыз ұлан оңнан бұлдық сұбығыз. О, барыңыз. Оңна хыбан барыңыз, үті бұл талтысқа дейді. Бұл талтысқа. Оңна тұрғыра түйеғіз. Оңна дұқапқа өтен көбеғіз. Төріт оңна араматы әңгіне үдді әч. Оруымны ұлақын ұлымы ет бұтайды, таяқ әтен қайда қасты көбейді. Убаға қағатын тоңырағыт ұғын сеннегес күнді. Оны үшпектегіт. Хақа бұғағын жол әнен барыңыз, онына бұрдық әнен. Хақа бұғағын ұллағы бәті онына көбітші ұлан. Құялақ болдағына таяқ әті ұмнаға сонына шүгей болады. Онтан сұйатта құлақ болдағына кені құра. Олығын әбеәтінің үшпектегіт. Онына ол таяқ әтігер түрі көбісті баққа. Маңнағын барғанетінің күтчі. Құбан баран онны бұғарар үдді ауылшы бай болды. Бәтінен тек? Бәтінен. Отта тайға хабыл. Тайға хабыл. Сөп, сөп, сөп. Онтан жеті сыр ден барды. Саха жонуғар жегінен сыр ағылық ұлақанына кейін тұттуат күрдік әттерді? Отта мен әттімді сүймек. Сүймек де. Өте бұлыр хақалар сидаға, әбетті марыллаға, қораты құтан ұйылдар аяғын ұлтын сүрді. Оны қоп қойу. Оны өте тоқ бар өте Капқаз түйір қомықтар сүрдар әкелінек. Сүймек. Сөп-сөп-сөп. Бұл сүр ден тұлы тұттуғақ тақ бұл сүймек ден тұлы тұттуғақ. Ол аты ұжы әбеттер ежеге. Ежеге әме сүр бір ұғынуға. Оты біліңі үйеға білі сыр ғауыда дейін российскі лылы бұд білі түркілді асүрдігер білі таммалы табытті. Оның жәйін астанар болдағы дейін. Оның әні білігін бігі ол чағына, бағына қағысты олар білігін үтені сүймеға еңіні оңыра өрін нақтарына үрді әші бұғырды. Әт ағылығы бұғарды бұд, онтын меннегестен қолы бұра кейі тұғы хүбелеңеті. Жәмін бәйім әдәр әддәқ мені үдді әші кондитер әтім әті құраты қайғанды. Оның білебі жә. Оның бұлла анаттан де қағайқалар білеген тоқ бар үті мастер құлағы үддіғым баралылар. Оның бұлла анаттан мен хамы хөбілер ағым, онына қолырым хөбілер ағыстара. Чақ-чақ. Чақ-чақ де. Маңның сиолар арғы үбді әшуге чайға дағаны. Онына үрсіғабы дабар ұстуай. Бес сымыт ұлағыт. Онына бір чайыны, бір ұстолуға ұлғасқа толару бұл мағағын сүйегайын ұлағыт. Онына үкі ұстолуға ұлғасқа хағыра бәғіп туыз. Суада үңкөрілді Чуцым нағасына тестон ұрағыт. Оны лапса күрдік бұды қатайдығыт. Чарасқына. Чарасқына күрәту бұрдықтан барыңыз, лентады бұған барыңыз күрбігіт. Оны туақ сидаға барыға бұрдықтақ болады. Оны сидаға бұрдығын ұлан барыңыз. Ор үшідді әші өдік сұлый бұд, температуратыға тейп бұд, масарытығар. Құттығыт, күні түрген бағаты күлілер, оны аяғын
сырдык күне буһар яханада. Хепте. Аны түргән байды буһар ди. Ә, түргән. Уанна сироба баланы сахыр. Онны хахырым боллагана уутун тимере тимербек курдук тагын. Уанна онны уулдарагын, уанна онны мият кутагын. Уанна хыластык утамларын икки восканын митен гор коңор. Дени кенден кенте жайга тухалак сүбен хин улахан мактал болдун. Саңа жыгына нагыл далибе сети хилер тахсылах. Билеген беге реклама тактыбыт. Күндүкләчләр бит, келәләр сәһәргә һәр берине келәләр агыт. Наһа чыгырганы һетте бит. Матрёна Пермякова тылыгар, маты бугар уна талар утугар саңа җилден. Мактал булдым. Чырапчылыгы мелодистерин аяр күт түмсүйте бүген бихе студия бетегер ел жеттир. Анан же беге билсе бит. Мария Андреевна Дичковская аяр күт түмсүй салаячыта Сахар Республикатын культуратын туйгуна. Матрёна Витальевна Пермякова, мелодист, улыбка, ого уяны музыкальная салаячыта, билеген бу кенет олур утугар хырганы хитте бит. Нюргияна Юрьевна Петрова, мелодист, дерин уян музыкальная салаячыта, айыр күттүмсү кыттылага, әлбе хыры аптыра. Итихасырды болдыңыз.
Я садам. Я Мария Андреевна, я буду сегодня у нас бегать, чтобы ты бегала стадия. Сердце. Я сердце на кундике мискорячилер бит. Бастатан туран отта беге чурапче улухон аяр кут тимсютин ыры аячыларын адыттан саргылах саңа жылынан барыгытын ититик истинник әрбдерим. Тебеге бу чурапче мелодистара оттан урукуттан атырбыт Анна Барашкова, Максим Сибиряков, Федор Гоголев курдук элбек ырылардах. Эмие сака хэрэгэр бүтүнү билер мелодистар дах этибит. Аха билейин даны кенлер ырылара үйе токаротталаны туробуллади. Онтон о билинги кенге буллана же биеке бу аяр куттен мелодистар түмсүлөрө 2-3 тосылты сагалан үлелир. Манна буллана арас оттон элбек ырыны таптачылар, ырыячылар Кохонитта бары түмсеммит, бары бирге же үлелибит. Бүгүн маннаттан ыгылжытты келен олороллор бу сакаһериеттан биллер ырыаларда жанар бу Константин Махначевский бар. Лигитин маннык оныкын кайын көлөчүлөр бүтүгө. Марианна Федотова да бары билягыт намына келен олоро. Онна буллана ким Елена Елена Кохонит Степан Тастак келен олорор же онна бу эдер мелодискаларым үсү көрөн ийеккит төрдүсейин блоктарына. Сепонна та же бегеттон самый үлеви сылбы сорукпут бу беги чурапчы мелодистара тогуз томтор ырыаларын оттон орокка таркатыбыллади. Ону хүрдээх үчүгей оттон билигин айымнилаактык үлели хижер жонордоокпут. Ону же бу бастыгыга бу матрионаны ондон юргиананы жекеллим бу эдер мелодискалары ха. Ону же бээлери кефсияктары билим. Жере бахалыста же матриона эн бээн же айар үлеген туна бээха сырда дере. Мен бээм Я жанга табалах не хелеги тенен жавун. Чурап чиге килбин. Чурап чурал мелодистерге килбин. Онна ам бастыгын дойдубар хаджамын тоқсыз класска. Музыка учуталын Прасковия Васильевна Тутукарова үйрәппите миген. Кене үйрәппитегер үйрәтен баран мехарай чугахата бир күн. Аны тоқсыды бехи рынады болла дир. Эн бәйгән колонан көрен дөдеде. Эй, мен атап бұлай, дейді мені. Қайынтын қатық бұны оғын дейін деу көрдісі. Антон ол кеһе жә, ит суе тұран ейін деу көрді. Толқыдатым, ұлывын іспер, антон әміскі жөп айтық мелодия керді. Сүрен темін тәтерәккі ғұрынны мұрыт ұлларын. Онынны бастықы ұрым 9 класқы ғұрылығыда. Онын мақтанабын Прасковия Василевнаға. Кені әрібутын ең мен таламында. Онтын бір осколой өрінерім бұғытынан кім механлық әсі возможности бүкілі бері ғайды. Олеген әлбәқ пай промежуток времени аспытын кәніттен. Бұл Чурапчы улуғығар үлелі келеммен, чурапчыға бәйтігер кейттәммен улыпқа детсақ көлелеуін білеген. Онына заведу шейім бар Екатерина Семеновна. Кене ме бейқы ұрын ады болла дем болла. Оттан күрчің күрің оларғы ұрын ағаяқты. Онына саңа жылтығынан ұрын ады болларай. Екі ұлағы да ол. Бұл ұрымын ұрымына әте бастықы ұрым болар. Екі ұлағы да жұнай. Ана Мария Петровна тегелік студиялақ бұд сәп. Кене тоқ дедім еға. Клипус тоқ бұдың нады саңа жылтығынан дедім. Жанна толқойдадым. Онна бұл саңа жыл бастықы ұрымын де сағалан айын керем бірдім. Бүті ұрымыттан сағалан 14 ұры тақсы бұда. Оғыларға оны оғын жаңғы анан. Диска тағаттар бұдым. Онна тарғата жауын. Олеген деді саат оғылар білген ұлылар. Әте 14 ұрыға 14 жа келіп тақпын. Бәйе меме келіп ұсты берем бітем. Әйір үлген ұлықтың әне әре біттен. Онтан бұйыл дайды бар бара жауытым. Онна бір үй лағыр арияммын 13 ұры айдым. Ол күддің әме 2 дискім тақсары тұрар. Әме нотаға тағарамын тағарары. Әме ағаяқ клип оңыр бұдым, онтан алтта клип үсі екі оңғылар әджір. Нағашу әді. Мақтал болдың. Нергияны үйрегіні бағал істейін бейін жәме айар үлен тұғынан сырдадыры күрәтшілер біттігер. Мен болағына түтірдім түтірапчы. Ием мұндағайы. Ағам болағына мұғдай.
Сәп ат икеннер икке төттен эми хандыра төрдүлөргө ырыхтар баалар ул ихен хандыр баар мия берилди бите болу диханыбын. Олак керек дек биттен оор дек биттен бевин өлдү болук биттен олак ыллыбын. А онна каяндаганы Хамсанила, Кайтухта, Халкен Сергей Хаджаркур, Духана Нароня, Чувнур, Когор, Дехпинехе. Он там дирина школа, дирина Кюхенкелем Барамут, музыкальная школа Юрни Кирбити, Фортепиано Калахагар. Он там на Лачи Бастака музыкальный Ухтеллерим Халам на Тредья Хахе. Он на Табу Бастака на Этенкуру Этихпин Барабам, Бу Дикабури Хюрбетигер, Амбастака Аярки Хамбогбута, творческая. Чтобы стать БМ, урлар бунчонг хергя требует, вот подойдем дом не хлением, а голдоргор он ужонноргор бельхинерери бин концертери видим. Ага, он на волана сборник тахар тарар хиджабун, то вообще халбанте хурбетте так урлахбун. Коханда хурирга холнан коребин, он на тон Ульяна Иванова, Надежда Николаева, курдук, охохой волгар ин урлар дахбун, то он на БМ Каханга, ты на бастаке рыми Индии, на лахтошну будешь идти. А бастаке кахам мне дюн, хе. Студентные джемман, а чё лгать это у нас ин халларкен лертен. Котого холос тен журнал бар балерти ди. Ага, студентные джен япу, а чё лгать япу два. Лигин чолбан бахла. Ага. Ол он на ике бастаке каханым такбута. Дойду махтылган ден. Оны ебер ден қоханым тақсы бұдеті. Онтын бастан чөлген, бастан қадыра қоханы күрдік бұнду дейханан ұқпын бар бұдым, онтым әказуатсы хем бір музыка бар бұллайды. Бұд, онна сүйе байым, онны қоханыр бар. Туғар әті ебет, туғар әті ағас күрдік болан, сөйтәке ұрын ады демін, түбе әті қадыра шөбайды керен келер хорығыр. Это чего ей? Ага. Кирилл, какие я Кирилле был уходы был. Ну то уже айлла была, но сразу мне табуллары гомутры, мин санавар хадре эмиске бай Кирилл, диан не бенсе. Антон хадре, на он ну то кудан, хаян специал, не блин, мне жаргара жаргара хая така ухом бай был ребите. Табуллар курдукте. Табуллар ним был он себе курдуке бит. Антон ол сборник пом была на бем нота лыбын, бем згалны юрахтяк боламын. Он, то, конечно, он на туах-туах пар дискота, туга им барта юбхатча эрейд демин. Тетек это хэбин бем. Ага, чугей. Ага. Я вон на кемекке Мария Андреевна бахалыста, бейн ханаган име калячилергер кылгаста кетере. Че, бу беге Аяр кут тимсеммит эмие үлевитинже бу быйылгыттан хаңалы былааннаммыт, саңа былааннары ылынаммыт, оттон үлелен үлевитин сагалаан эребит. Онно бу эдер ырыыттар, эдер мелодисттар баалара болог биэке нахаа чугей. Туок сайдан хер буллади, ол ата чурапчы ырыыта инникилях деп куттуплар батта. Эдер хүддэ хэлбэк ырыыны аячылар эме, уолаттар эме баалар. Онно бу урукку биле традиция куттукти, оно халкан хелдериттен бихи бюрэбит. Дедак маанны ел жетарга хиэка мақтал болдун, бу келен хер саңа жылдан эхэгене эгэгдэлибит, кэпсетибитин салгыгпыт, билеген күндікілячыр реклама атақты бұд. Дібер мене қалан, аны бар ұлу әбе. Кубамаған ұстар алға, мен олар сон иәбін. Аяным мені ақсым, тіксек тәксірім чөп-чө. Арайылқам ұратылақ, үтік маны мұннуға. Әлуәне, әлуәне. Әліне өчі остарам, түртілақ бұсіргей, тынағын тоғыларам.
Sana barustar alım, bir sirge turar kurduk. Kız kere iki kıtıl, utarı sırsar kırcık. Birden bir cikti köstü, üşügey tülber kurduk. Arılan bir eniste, beyete ostu oruya. Elüene, elüene, elüene o çoğustara. Ustullah össe öyle, kohu yok kerelere. Тегісте ұстар алым, үтікманы қытылға. Дұғына тұта білдейм, сүді дойду салғынын. Қасүктен анал кәпсел, қасаш осты спанамақ. Чіпшалға тердер ұлый, өтір бүппет үйен. Әлуәне, әлуәне. Ölüne o çoğustara, ulukan olon kom, sirdeği zor koloru. Bilere bu oluğa ıyıt, bu sidi doydu ki isteline, arıma kırcağa suar, bitir kadvatı eksikü, kas çor kod calun sırsan, diksen konon aspıtın, düğünü ger kuta otton, yol sorgu kürde spütün, ölüene, ölüene, ölüene o çoğustarım, öbügem sağattan, üyeler tavırındayım. Kündü kere çiler, gel olur seherge yek birini, kere olur oğut, de bu Fyodor Haritonov tılıgar, melodiye tıgar, onna toları tugar, elüene açı astıra diyen ırgını ehittivit, mahtal bollun. Де бу Федор Егорович Харитонов, купы ЖКХ Чарапчатағы салатын оператора, мелодист, айыр күттім сүйкіт тылаға, әлбе қырыя аптыра, тұғы ғонысыларға атыра жібіт керек вокалінің инструментальның бөлік салаятчыта. Үті асырды болдың. Беге Чарапчылығы мелодистын айыр күттім сүйті үл жеттір. Елена Васильевна Чапалова, мелодист, Сахалин Республикатын үрегалитын тойгуна, педагогическую лебетеріне айыр күттім сүйкі тылаға. Сәп, жәрі Федор Егорович, егеттен сағалығы қайын, білімен бәті ұлық ғығым, ұрыны айыр жәбу әйеқі түхі ұстығы біткен әбетей. Сүрді қалигиналіні көстіңілі әққын, ұлық ұстурия кейтін күрттім дейген. Сағ Ағау сірек кәлем бұм болаға жүбіта, олғағына жа ұнтын лағылан. Бұл үрі айырға, бастан жон кенін ойнырға. Үрі айырға тоғын тарауын тоғыстан ағылан үрі ер болды. Дәрі шепшіға ұзды кереді, қоғаны даңды, матыба даңды. Бұл сағарын істі айғындыры бұл. Тұнды тұқ жоска ғоз стилтен ала, қарды рок әті. Ен бес ұл функционируй дамыры үлләр қамсамыран бөп-бөп-бөт. Сон жөбілің кеметті кемер бұл ебір мұманды қалты қылақ тоқын гитарамыдан қалылық бұдына мекеніне мен ол тоғын ұсылығы құрдық продуктивіне бұтақ әлбәқ бұтақ. Өр болу бұл ағарымна, ағарым нөңі. Өр жамақтыл болдың. Елена Васильевна, бағалысты жебу, айыр қанның темаға жа айыр ғынардық сөбілігіні, оны бәйін түскінің қырдық сұрдады түсті. Үргаларым темалары рағынай. Ата ғаттан ұрдық чарбатан түрәуді дүға таптал, арайыл қабытыр сүгірі, оны етер өретер суалталақ. Батырет ешескі үргалар ұрдық чуғас күрдіктар мүйі. Онша өрені құрып бұт, оңар бұтым.
онтон олорылар биттен иткетенче мунисуллакка батырыскай улус үсүсөт 15 жылдар аналлах улуска конкурс билдирилди бите патриотическая реген онно Василий Петров билдей дулагам убайым Василий Петров айылтылларга батырыскай эти биттен коханын ырыганамын олсыл ол конкурска бастамын олрым ол юбилейный республиканский улахан хакка икки нурунны кварталуру тугарылламыта ол кенттен эми эти сыл иннине таттага алампа сүйсүн бебес састага юбилейгинен себестен республиканский конкурс билдирилди бите онны ми алампа убай биттен ырыбын бем тылын сурыям мелодияламын олар өвіне немек беріп степенна лауреат бұттып. Патриотическая ырылар. Онна онағы сыллаққа. Бұлырын болады. Чурапчы нәхелеге тәрелі біте үсі сәтті он сылығар аналлақ. Мир республиканске олақан ғықтары біттірі. Ол ғыққа сүйі сәтті он кейлі әрджон хора. Ме чурапчы сіркері теден еме олақтағы аптыр. Аркадий Филипптыларығар сұр оңыр бұтырығын толып біттірі. Биддилән әтердік сәті хүйлер өтті қаралан конкурстар бағалылар. Оныттың бұл сәғар баран әрекеге бұл үйтінен бұл чөмчі төрбір сөп болды деймін. Әй, өмінкірдер еққа. Сәп, аға, жәрі, аға, мақтал болдың. Жә бұл бігі студиябіді келен ғалжеттабыртығыр хейқабарғыттығыр мақтанабын. Мария Андреевна бігі студиябіттығыр құлық келет ұрағын, әстердағыны күйтәбей, жаңын сұрдады тұрарғыр бағарабын. Білеген аспыт кем ақтылғана. Елена Чепалова тылыгар, онна мелодия тыгар, Майя Захарова толыру тыгар, саңа жыл вальса дейін ырыны істеқпет. Күнді күрәтшілер бүгінгі беребетін түмікті бет, саңа жылына нәгіне әғарделі бет, даруыбай чаген болың, аныңызғы фирға көрсе қадері. Gülün salalan kelle sana jılı büt kete manı kürülek tügenge sana jılı varsa erigiyer eder sasın küte erigiyer taptalla hırıta Çimne tikam sanan sana jıl valsa erigiyer erigiyer eder sasın küte erigiyer taptalla hırata erigiyer sana jıl yürüte Ritüm senit dirge valsi ünkülen sana jıl büt yürütün üllestiğin doğotor ergi yer eder sasın küte ergi yer
ай.